Эфирге салондар студия Елизавета Васильева үтүкени. Сахасыргер бүбар ытылларгар барта белем болла, кин бүбардыр хамыя пандемия кемигер коластаны ытарга чуолан санитарны мерини зуғуга сүрін болғымдан ураш. Ол күрді қаз бірді бүбарда чыға маска, бір чәкке тұхынан ручка берілеға. Ушастықы кереге температураны бәрібер келектірі санитайзер бар болуға. Оны тәне мостаға социальный арты белетер сұрағынры тарттылар. Білінге тұрғынан ушастықтағы территориядағы онна кейін бүбардыр қамығайлар челендерін сәтті 15 бірігіна вакциналы. Опсайынан болары тұрар бүбарға медицинская әретінен бол бақка документ өтінен еме барта жәнке болара мәктелінер. Республикаға бүтәк чақшынан 105 кей коронавирус таата мантан ұлғанан ғара жоқуызға ғырыда 91 кей аналия бігергенне. Мерінеге бүлуге 5-ті лайықаға жаңға нерінгерге орта қалымаға 4-ті, абайға алданға ленскеге ұс алданға ұс маяға қанғаласқа үсті өтімәлті бәлетінер. Маңын сәрге 15 ұлысқа верді келер кей сұтылынна сұп кейгер лабораториялар 2-6-шыдан тақсан алия ченшейділер. Бірген айылға олар ер бұғы кемегер жон ұсығы қалты тұттарын тұмы олыр, хордық оғылар жаңдылар. Ол ехен грип ұтары бұғыны бері көқті өқті күтілінірір. Сақысырна ағар спатырмына зор салата ехтендер бітінен елене алтуын бұғына, олата 516-шы кеге жаңдан қарыстыр бұғыны ұлықтақ. Кендерден 217-те оғы. Бүкінге сақысыргер 165-шы укол әмекәлі тенттен 52-шы дозыда оғылар көсіпті оғы. Грип тұмыны жаңы ұтары бұғыны бөл клиникаларға берілер, білінгеті 10-шы кеге вакциналамыты тан 2-нче та ого аймах. Билеген Ultrix Quadri дени беребит. Алтай дарыттан 16 астырырлы оглорго. Алтай дарыттан 3 астырырлы дозаңары. Бастыгытын берем баран 2-ген 4 неделенен беребит. Аллергичный оглор бар болур прививкага. Ол оглору улбаттар метатвот болур оглорго. Куриный белокка аллергиялаха олар улбаттар. Атын сонунга сахасыргер желере биектери сылаанын качы теминяхтык барар. Күн бүгүн олор желерге итени үрактар элтелерге сылаа бери 99 бирген тегнесте. Өскөтүн олор желерге сылаа бери электүгенлерге олох доктор олох жаах коммуналдык кайыстыбы уна энергетика министерствитегер сургунан этигитин киллери кытынсып. Манысырге уна нуматыгы терди булана 14 бирген толла олы бетер 400-тен такса тыынчы оттук уматык местигер тийди. Жокусы көрі түрі әбіт күнін көрсі қатас бөлігер қаз дәбейек үліға керді. Ол егер дұрубилары қатшықта жоңға инва игротека ден кейіні көх сирәм сквері онына бөлік историетін кері әлер түмәлі үріліға бұғыға арындылар. Сихілі келер сүжекка. Жокусы көрі бағалыға Евгений Григорьев оны қатас жағалтатын салаячыты Евгений Перемяков қатасқы бар модельні библиотека ихінен арылыбыт, инва игротекаден кейін өрілі ғарылдыдығыр сұрыттылар. Манна дұробайлырғыр қатшақта жоңы анан Шафлборд, Новус, Джоколло, Коренхол, Кульбутто, Кюрглинген аттақ омукдойдыларыттан тарғанан кәлбіт оңнюлары таңан орбуттар. Оны сәрге бильяр, хоккей, матриошкалар бағалар. Саңа оңнюлары жокуске бағалыға тұргутан көрді. Қатасқа күн бүгін сәтті тұхыншаттан тақсы кей олырыр. Олыр істерегер дұробиларынан қатшақтақ Джон Аралджиялырыгар ден библиотека аспыт сыллаққа куара тұйтар народ бюджеті конкурсқа кіттан инва игротека ден кейнары ерігір үбілейінел бұта. Бұйығы мұнна ұңартас қатасқа үс-үс кей олырыр. Тоқтақ имбелет кей. Оны кенерге ете тоққа үші дейтаққа, ете валлана опсайынан доробия үші реабилитация күрдік барар кенерге әріп. Маны сәрге қорат бағылыға қатас историетін кәпсер виртуалны музей арылдығыдығыр емес ұрытта. Бары соға күйақ бәдегі оңғылы бұд QR коды кей смартфон көметінен түхерен историені керен көрен түсіп. Итіне тағынан анығы технологияты суақ кейі ілі қарағынан кейірен көрір музейгір емес ұрыттылар, музей экспонаттырғыр 7-8 суақ болан итінен манан көхі сылжыбытқы қалғылағы, онны бұйыл же болынан абыттар. Маны сәрге алғығынан сақалыын күйінен күйақ сіремден саңа скибер арылдыыта болла. Манна қатасқа аң бастықытын фонтан үліләті. Қасысқа майқа айы әме QR код сығырлы бұд, ол көметінен кейі 9 ары еларға анынар алғығы сақалыын ұтчалы тылынан кейрен істен сөп. Қабылы қамысқа дуабат сағымат оңнен арылдырады табылылар. Урут он ғыланнара түтігер бұ местағы бадыраннақ, бұл тоқтамаға оқ местеті.
Тох оңорбуттара, агрежден оңорбуттара, мастерлык буттара, биге ветераннар быт, оголор, нэгелене барта. Оны быйыл бу народный бюджетнан саңарды бегота болла. Күйөк серемиски берге оны таһынан арыллыбыт атын объекттерге мантанан тах Джон Норвот кыя кота келен сыннынығы диен Евгений Григорьев эренер. Тон бу күйөк серемиги келен троут народный бюджетнан арыллыбыт. Кадаскы басыгы фонтан арылына манны гудук проекттер народный бюджетте үйө үйү туруу. Санаттаха Жокускайга народ бюджеті кетігінші 14 сылтан сағалаған өлелер, апшестіне сенегі сайдығы келлерер проекторын өйір. Павел Никифора, Марферина Алексеева, Семен Семенов, Сақа телевидениеті қаттас. Жокускайга Байкал, Аляска, последам Амурской экспедиции ден проект экипаға келді. Экспедиция бес егер Иркутской кораттан тұрымыта. Сүрін сұрынға Иркутской губерниетін сүйді историетін сүргідей онына Россия лингі түгер туризмы сайынары. Қабанда сұрытын туғынан документалын кенені ұстықтыра. Проект етінен туристической қайысқаларынан гостиница сетементарияры бұланынылар ол егер Жокускай кейірсер. Экспедиция атын регионарға метарияға барыта уынан 16-тан тақсы километрі аянлық тақтыр. Квантория Мого Паркта олору жарыктанырыр. Технической, естественной наукаларга сирдир терилте ого айымнетин жетигерүлелир. Үйренечилер 8 класстан космонавтика егетигер, информатикага, энергетикага, физикага уяллар. Арас бирге оңотурулар. Олгунан баран ого тахачы жогорда боллагына 5 класстан ылалар. Ону хошуталлар сылын айделерин тахымын Сколково ден научна кинге өтөтөлөр. Ону теңе улуус оңургар мобильный технопаркына үлөлөтөлөр. Этинтен сеттерин наукага састарога эбиллени. Her. 3D printerge üretebit. Ola da 3D modelirovanie, onna prototipirovanie dem bolar. Ola si üretebit lazerni stanokka ulelike, frezerni stanokka. Biha mana stanokta elbetter. O bığınan takarni stanokta ballar. Ola da biha ete ola kalenda doktorin iline ulelilerin hayınlara bud. Onda kesetiyo plan programmirovanie ütte var hep. Ola da biha robotin oruktorin hep termanne kalender. Onda no korpus oğruldağı beğe imen de promışlığının zonu bu testan orta balırımı hüttağı kümülür. Sılgı olan 3-4 час, tüm sılgı beğe o sılbıtın anadan kayıbıd, nulevoy onna первой линейden kayıbıd. Сунтар районай быйыл төрүттемите күйү сүрбе элгей уну корон эхиликтере 200 биен сылларын белетилер. Улуска балаганын 9 күнүн эхиликтер күндөрүнөн билдирдилер. Элгей бүлөйдө асылын туунан Мария Кабилянова сырдыдар. Элгей төрөбүт күнүгөр күн кытта үрдү. Хайымы тергилден сүрбү 3 градус сылас болом берди. Юбилей жоголак ден үт табарны бермедин эски бери арылыдынан сагаланна. Бой дүбүнүгө Раиса Иванова халайчылак, Маннуле Лебеджон, Көгүлен, Улуус Нехилек, Оннолукта Жон көмөлөрүнөн тутулуна. Эниксетин да нүлели таксы бытым. Бу таксам барамын сүрбү биесин ага тутан 3 сыл үлеле битим. Onu onla ülelen ederice firma tıgarı ıstar şey daha bütüm. Ticara yiysa kavanılan eti. Onur bu tot vannottan übüne nem yok ömeli havut, uspor sardı yivut. Tok bana ha iş sürek bütütten veren tura büt. Man ne ver yıllar gülele bük büt. Daha mı yedir has büt. Şu ekimler bir daha sütkenleri. Oli hemen ne iski bir tutulukta ne haşı gün. Nehilek tura büt günüger iki süründen veterinerdir sanacilerin malahını adlar. Tutu 4 ayından tümüktenen nomno ülağa gitti. 1916 yılı oskolunu biter biter 35 yılların körsü törübü döydülargar. Sayda tur LGM den art ebiyek belak unnular. Bahayın gittin bir barı kaçınan kıttı hamıd. Tugare belak on oruqı törübü ulağı bıt ve skavit nehelek bitigar demid. Mandık zakastan mıd turordu bıt. Өрүгөй түгөнгө баржан түмсөн истиң тылларын анаатылар каллаңы ара сөңнө оксолууду ойноттулар. Марика Бленчислав Борисов, Сахат Левента, Сунтар. Күхүнгө киһи күлбүтүнөн гана аттаах атыэрген жар банкыта бүлүү куратыгар болла. Бу күнү куарталоктоох тургар сибээхэй эт балык огуру таха делетчи тардылынна. Күлеттер сибээхэй эттерен нөөкүйе көмүс катырыктаага сыэ бүлүйөн уран тахар бут борулук суята бүгүн атыыга тагыста. Ону серге олоктоохтор сайын устата үйүннер бит огуруоттарын ахын эмие агалбыттар. Бэбит сибээхэй эттбитин 500 килени килдирембит сразу спрос таапайтык ылан кирстилер түтмө агалбыны атылатыбыт. Онна бэбит үйүннер бит кортоска бут. Онна туак сибээхэй сүйгө килдирен атылатыбыт. Бөйө кортоска бүдүүнү тешүгэй. Атоп бутун бардан сүз бир жанып тамбыт кыстык кетенге
kirenerebit. Bugün kuarat doktora tesiritten kirbit ürün ahı sibihey ete hamagatık ıllılar ondan bayıl ınak ete kilete tüet mühek ağın solkobayga atılanna. Yarbanka bayadıldım, perek kürekkene şüge yıldım. Sibihey çöy bayı. Kaskat üstüm, şövaltırı biter. Jarbanka kün Norvat ayımnitin kiyinin spetsialistere ırgının toyuğuna nagardeletiler, kördeo huanyuları ııtan mustubu jonu sergak sittiler. Eti kurduk ügeske kubuluy bud kühünü ütüye terehinten, oluqtoqtar kühünü kahastarın bulunan ili tuturdaq ütü karalahtar gastılar. Aleksandra Khabıtjarova, Saha Televideniyete, Bülü Luha. Мен хаңла сулугун каран хилегер бир бутылсты президентлен бири хигер ат сүрдүтүн түбүктүр кыракта хите ыдылына. Барата 5 сүрдүгө опсая 39 сүрдүк сылгыны кыдынардылар. Сихили улустагы устор белек бүт материалы бар. Күтүлөк күнгө ат сүрдүтүгөр сетте улустан опсая 5 түһмөккө ырас каннак 39 сүрдүк сылгы кыдынна. Бастыгы сүрдүгө 1 метр хуңга тыйдыр сырсыларга мен хаңластар сүрдүк сылгылары ана бул. Онтон динамика онун үсүгүнөн бетекке хаңлас луһуттан тоён кирди. Хамай адреналин хамай. Хамай шекере. Түштүтө уну хамай. Самай элбе хаттыгын чагы 100 метр уңга сүрдү. Сага сергер төрөбүт 3 сааттан үһэ састахтырга. Сага республикадан тытын кайсыдын төлө акылы хете. Хоробут нехилегин багалыгынан үлелебит. Ат спордун сүгүриятчиде Прокопий Плотников сырдык атын үйөтөтөн хоробуттар анал бирис турурдулар. Бетекке бастыкынан амма аттаган найын шот, иккисинен үйөһө билүү сүйрүк сылгыта нунизматик онна үсүгүнөн каңаластар элендере түмөн кирдилер. Бу дистанция бу бирис мандыга мее бу бебит мен каңаластар ипподрому тугар курутун бар булу дихан үйбүн. Ондоктон ат спорттогу сүйрүкчүлөргө жокса мен каңалас жолан турум мен каңалас ат спорттогу дачылырга жокса эникитин кыйылыр бар. Түмүктүр сүрдү 10 километр хунга Сага Республикадан бир бутастатын президенттин бирегер Сага Борода тединер аттар кытындылар. Бирис кеме 1 миллион сол кубай боларын ихитиндердилер. Сүрдөр солго төрттө хонтон агыз астак Сага Борода сылгылары тагыстылар. Барыта агыз ат ипподрому алты тергиде. Түмүктүр эргиге хаңластан Иван Ушницкай сылгыда кескил бетекке бастыкынан кирди. Иккисинен амматтан сарыл онна үзүгүнөн үөһө билүүттөн астык келле. Сага Республикадын бир бутастыктын президенти Андрей Тарасенко кыйлактарга биристери туттарды. Зоя Герасимова, Сага Телевидениете, мен хаңлас. Сонун мутетенник тенге болун көрсө кадири.